Okay, dyma'r trydydd fideo yn y gyfres yma o lluosi llythrennau. A ni'n mynd i edrych trwy hynna beth sy'n digwydd wrth lluosi llythrennau tebyg. M-pwer 3 lluosi M-pwer 4. Wel, os ydych chi'n sgwennu M-pwer 3 mas yn llawn, dyna beth yw gwir ystod e, a chi angen lluosi hwnna gyda M-pwer 4 sy'n cael ei ysgrifennu'n llawn fel hyn. Wel, os ydych chi wedi gwylio'r fideo blaenorol, byddwch chi'n sylweddoli mae bob un o'r M yma yn M pwer 1, a wrth bod chi'n lluosi, i chi'n adio'r pwerau neu'r indexau i fyny, so mae hwnna'n mynd i fod yn M pwer 7. A mae lot o bobl yn sylweddoli y ffordd cyflym o wneud hwn, yw jyst edrych os mae'r llythyren yn debyg, a chi angen lluosi nhw, y gyd sy'n angen chi wneud yw adio'r pwerau at y gilydd, so chi gallu sgwennu fe'n gloi fel yna. A wedyn mae hwnna'n rhoi M pwer 7. Okay. So mae cwpl o esiample gen i fyny nawr. Right. Mae dy pwer 4 lluosi dy pwer 2, mae gen i'r un llythyren yn y ddau le. So fi'n gwybod wrth bod fi'n lluosi'r un taip o llythyren, fi'n adio'r pwerau. So fi'n gallu sgwennu hwnna'n gloi fel hyn, sy'n mynd i roi ateb i fi o dy pwer 6. Fan hyn, mae gen i'r un fath o lythyren, so fi'n mynd i sgwennu pa. Wrth bod fi'n lluosi, fi'n adio'r pwerau at y gilydd, so 2, adio 4, adio 5, sy'n roi ateb o pa pwer 11. A wedyn yr un nesa, ty, lluosi ty pwer 2, lluosi ty pwer 3, so mae hwnna'n ty. Right, cofiwch, os mae ty ar ben ei hun, mae hwnna'n ty pwer 1. Right, really. So 1 adio 2, adio 3, so mae'r ateb terfynol yn mynd i fod yn ty pwer 6. Be sy'n digwydd wedyn os mae'r rhifau yn cael eu rhoi o flaen nhw, chi'n trin nhw gynta. Chi wedyn yn delio gyda'r llythrennau, mae gen i M yn y ddoi le, wrth bod fi'n lluosi M, fi'n adio'r pwerau. So mae'r ateb i hwn yn mynd i fod yn 2 lot o 4 yw 8. A wedyn M, 2 adio 5 yw 7. So 8 M pwer 7. A wedyn gyda'r cwestiwn ola, union rhyw peth, deliwch gyda'r rhifau gynta, wedyn y llythrennau, ty pwer 3 lluosi gan ty pwer 7. So chi'n rhoi yr indexau neu pwerau bwysig gilydd. 5 lot o 6 yw 30, 3 adio 4 yw, sorry, 3 adio 7 yw 10, so 30 ty pwer 10. OK, bach o marfer ysgrifennwch cwestiynau chi'n yn debyg i'r un. Diolch.